Ahee, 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 vatsonga va ka hina i Manyangazi Takomisa. Loko u nga se subscribe ni kombela u subscribe. Namuntlha ni vhake ka Mabasa. A hi ka Mswane mara yo fika hi kotlana kwala Joni. Joni a yi na n'winyi. Se a ni rhandzi ku tivisa munhu mara lava ni ta ni va tivisa i M_C Mabasa. A ni la ku tivisa sweswo so ti-questions ta mina ti kha ta kha sungula kwalaho ku M_C Mabasa, Mabasa na swi twisisa ku nga va ku ri xivongo mara M_C. Master of ceremony. All right. Siyimele Jona. A mi yimele Morris. N'wina Morris. Mara na ra vuswa ri kona. Ra vuswa, hey. Ni ri smart. Ni ri smart ne. So loko mi sungula swa vuqambi ta sungula ngopfu kwala ka vito swi nga na nkoka. Mi decide njhani ku mi ngo mi M_C Mabasa? Ku fana na van'wanyani, un'wanyani i Madida, un'wanyani i Mabevani. A va decide-angi ku lava ku tirhisa mavito ma vona straight. So n'wina why mi vhete mi decide ku ni ya tirhisa ma mina? Minkarhi yo tala loko munhu a endla swilo i fanele a endla swo hambana na swa van'wana. A ni swi twa ku ku na wa ximanimani hi mavito ya vona. Se ni ku ra mina ku ta va M_C. Swi hela kwalaho. Naswona ni endlela leswaku loko vanhu va lava ta tiva kahle ku i mina mani ku fana na namuntlha swi tiva va vutisa. So ya ku tiva kahle kahle interview leyi yi endlela na munhu loyi maybe a tivaka ku na M_C Mabasa mara a kha a lava ku tiva M_C Mabasa. So ti-questions ta mina ta va ti ri letiya to na munhu loyi a nga ku voneni u fane a mi tiva ku sukusela a hansi. Wa swi twisisa? A dyondza ku M_C Mabasa i mani na sweswiya na sweswiya. So M_C Mabasa swa music u sungule ku swi tsakela rini kumbexana M_C Mabasa u decide rini ku yena ni twa ingaku swa music ni nga swi endla? Ni swi sungule kahle hi vo 1971. Hi nkarhi wolowo a ha ri kahle, a hi majaha ma kahle mo risa tihomu. So hi minkarhi yaleyo ya hina loko ti pfaleriwile ngopfungopfu ku ri na n'hweti n'hweti yi basile a ku na tindhawu leti a ti hlawulekile ku ri hi ya hungasa ka tona leti a ti chayisa ti-space space grand tinsimu ta khale jive hi tona. Se hikokwalaho a ni tsakela ngopfu tinsimu ta Xitsonga kwalano. So ni twa ni navela ku onge ni nga fana na vona vanhu lava va. Ivi ni sungula ni endla ya mina katara ya xithinana. Se loko hi huma exikolweni nkarhi wo tala na loko hi ya tihon'wini ku hungasa ka mina a ku ri ku chaya leswi ni nga swi twa leswi hi nga swi jaya swa risimu leri a ni ri twe ri kha ri kha hi jayiva hi rona. Se ni dyondzisa sweswo. Se ni va ni swi tsakerile ivi swi nghenelela hi laha hi nga sungula kona. Ivi ku n'wina officially la mi nga gcina mi ku hayi se ni ya studio a ku ri rini? Loko se mi nghena studio hambi mi ngheni hi swa n'wina kumbe ku ya nghena studio mi ya tlanga professional. Sweswiwani katara leyi ni yi chayaka swi loko yi ya huma ka risimu ro karhi yi ya twiwa hi vanhu or risimu leri ni ri yimbelelaka ri ya huma ri ya yingiseriwa hi vanhu. N'wina mi decide rini kumbexani swi sungule rini ku loko se mi ku ni ya nghena studio mina ni khoma katara? Kahle kahle mina a ni nga lavanga swilo swa record-a. A ku ri leswi a swi ri ndzeni ka mbilu ya mina. Se loko ni kha ni swi endla hi minkarhi yaleyo ya va 70s ni hlengeleta group nkarhi wolowo. Se vanhu a va hamba va ta ka va ta kaya loko hi pfalele tihomu hi hungasa nkarhi wolowo. Se ku va na van'wani va mabindzu nkarhi wa kona radio Tsonga a ya ha famba yi record-a hi tindhawu hi tindhawu. Swa vo Lesinkulu va hamba va famba va record-a hi nkarhi wa kona. So ku fika nkulukumba wun'wana a ri kwele kaya a ri na xopo a va fane a va vitana va ta va ta ni record. So hi rindza nkarhi wo leha va nga ha fiki vanhu lavaya. Ivi. Va vula e date ya le kule, kasi se a ni fanele ni ta Pitori ku a ku ya ku tirheni. Se hi nkarhi wolowo wa vo a Pitori vo se ku ri vo ma 8 1970 79 ni va ni ri Pitori, ni famba na to tikatara leti. Leswi mi nga ti endlela kumbe? Hayi, swa ni xave tin'wani, leswi a ni endlisa swona, swa ni xaveriwa tin'wani hi vanhu, hikuva va swi vona swa ku lexi a xi pfa xi tsemeka, va ha twa ku nandziha lexi swa risenga leswi ya va swi tsemeka. Se un'wana a volunteer ku xava katara a ni nyiketa. Se loko ni khuphuka ni ya Pitori, a ni na yona. So loko ni ri Pitori, hi fika hi hlangana na George Maluleke kwale Pitori, a ha tirha ka railway. So ku va sweswo, so hi hamba hi tlanga, hi tlanga, hi tlanga, hi tlanga, hi tlanga njalo njalo, ku fika loko hi kha hi tlanga, swi twala ku se swi vupfe ngopfu swilo leswi. So va ni kondletela vanhu ku ri a ni fanele ni record hi nkarhi wa kona. So ni a ni fane hi mahela ya n'hweti ni ya kaya, ni ya hlengeleta band, practice. Se ku fika hi a ku ri 80 mani sweswi, 80, 86, 85, un'wana va ku Thomas Mutshwana, a yena a ri producer ya va dokodela vo Scandal, sweswo vanhu vo tala nyana ku George Maluleke. So a lava music wa mina, ku tsakela ku ri ni fanele ni ta wu record. So loko na ha lava ku ya ku recordeni, ku ta fika Elias Baloyi, a ta ku recordeni. Yeah, it was 1983, yeah, 83. Va hira laha kaya laha ndzi tshama kona ka hina. So ni n'wi kombisa mukhalabye loyi ku hayi, loko va kha va practice, ni tshama na vona, ana mi na yo date ya ku ya ku recordeni. So loko mukhalabye lavaya va yingisela music wa mina ku hi tlanga, se va nge, "Hayi, mina Mabasa, music wa n'wina wu kahle, mara katara ya n'wina le sani ni setela yona, ni mi chunela yona." Loko se va yi seta, loko ni ku na tlanga tinghoma leti a ti nga humi, se ni nyika Madala Baloyi, a tinghoma ta mina ta ha endli. Va ku, "E a ndzi tsakela ku ri u dyondza chuni yaleyo sweswi, khayisela leswi a swi ya ku rhekhodeni, u ze u pasa hi sweswo." Se ni vona ku ri a ni fanele ni rhekodi hi 1984, ni tshika ku rhekhoda, ni sungula futhi ku dyondza katara futhi leyi lavekaka. A ni swi za ni swi kota ku fikela loko ni ta decide ku ya se swa lungha ku ni nga nghena ngomeni, na ya ngomeni na van'wani leyi ta huma. Se ivi ni tala Johannesburg, ni ta lava studio, se ni fika la ni xi kumaka. It was 1918 89. Ni ta tshame lembe hinkwaro la. So ivi ni kuma hi 1990, ni kuma date ya ku ri ni fanele ni record. So swi sungurisa sweswo ku fika namuntlha, yi va yi sukile ya makwenu. So ni sure ku na munhu a ku tivutiseni ku katara ni katara, ku na bass guitar, ku na lead guitar, na swa ti-Spanish guitar, ni swi tivi swa hambanyisi ngopfu ne. Se loko mi vulavula hi katara leyi n'wina mi yi tlangaka, na ku mi ya na ku ya mahlweni ni ya ka kwale ku ni nge ni nga vula ku swi ta sukela hansi. Se ni lava ku mi basisa, va swi twisisa ku i bass guitar or i lead guitar or i Spanish guitar whatsoever. Katara leyi endlaka timhaka hinkwato ti humelela i lead guitar. A bass guitar yo hlavelela, yo landzelela leswi swi vulavulaka hi lead guitar. Se hi yona ni nga dyondza yona, hi yona leyi kotaka ku vulavula, yi endla swilo swi humelela. Se leyi ni nga dyondza yona. So loko mi endla album ya n'wina yo sungula, ni vula ku response na ka vanhu va fike va yi amukela njhani? Ivi na xin'wanyana lexi lavaka ku vutisa xona i ku swirhalanganyi leswi a mi ri na swona nkarhi luwa, a na mi ri high studio, I assume sweswi mi nga vula ku mi ti joni, mi ta la studio, i swihi leswi a mi hlangana na swona? Maybe a mi fika mi hlangana na mulungu siku rero loko a kwatile na ku ha tlhelani, mi kha mi suka kaya ku ha tlhelani, ni ta mi vona next month, i swihi swirhalanganyi leswi mi nga va na swona? Loko hi tala Joni laha hi ta lava studio, a swi nga olovi, and nakona music wa Xichangana a va nga wu lavi kahle. A wo lava hi ti-producer hi wona a wu va endlela leswaku va va na something. Loko hi ri la dorobeni laha ni twisisa kahle ku mi suka kaya mi ta lava tindhawu to tshama ngopfungopfu mina mintlhontlho leyi nga hlangana na yona ni tshame 2 years la na group ti-date leti a hi nyikiwa tona ti nyamalala mali yo tlhelela kaya ha ri hava hi boheke ku tshama laha 2 years. Futhi la xawela ku na nsinya wun'wana loko mi ta hi patela ra Potchefstroom leriya loko ya ha ri kona nsinya a hi kha yona hi endla guxe ya swakudya hi ku a ha ri hava mali ya swakudya. So ene hi nkarhi wa kona loko hi ri studio a ku nga se record vanhu vantima a ku ri valungu lava va ri se a wu fane u ta u vupfe ngopfu hikuva valungu va nga swi lavi ku letisiwa tlhelela ndzhaku tlhelela ndzhaku. That's why loko mi yingisela ti-record to tala ta tinqambi ta Machangana mi ta twa ku na swin'wana swa dyohadyoha kun'wana n'wana jilini a nga rhabiwa ku ri hava nkarhi wo rhaba u pressa mulungu a yi suki loko u jila u jilile wena sweswi swa wena ende lexi a xi tika a mi kuma leswaku ri wena n'winyi wa music a va nga a va lava ntsena ku u humesa leswi u nga na swona va ku fambisa va sala va endla leswi vo va lavaka swona kuma swa nkarhi wun'wana swi hambana na leswi wehe yi tsakelaka swona mara i ta ku yini ku mulungu a wu nga ta n'wi stop nkarhi wun'wani i rhekota misisi kwala a wu ta swi vona ku yi jahe ngo loko wo lava ku endla swin'wana a wu swi vona swa ku ri hayi u ta tlherisiwa ene u nga nyikiwi na mali ku hatlele ya endla futhi a wu se vupfa se i mintlhontlho leyi a hi ri na yona a swi tika ngopfu. So mara response ya vanhu loko se mi humesa a swi ri njhani ni na hala kaya loko se mi vuya ni loko se mi bi hit phela mi tiveka leswi mi tivekisaka xiswona obvious a swi ri njhani? Hi nkarhi lowuya loko hi humesa album yo sungula hi 1991 a swi nga twali ingaku i album yo sungula a swi twala onge i album ya vuntlhanu ya vu-10 hi leswi a yi ri xiswona yi laviwe ngopfu ene yi tlhela yi xaviwa swinene a khampanini hi swona leswi nga endla leswaku ri va tlhela va ni lava futhi va ni va endlele yin'wani ku hatlisa yi xaviwe na sweswi ni vulavula ya ha ri ku xavisa ya ha ri miehleketweni ya vanhu yi ve kahle ngopfu ni ve na ti-supporters ta kahle swinene. So loko mi kha mi ya mi why mi decide ku ni twa vanhu vo tala va ku a hi record ka MC Mabasa ka Muswana why n'we mi heli mi decide ku hayi mo ni xava studio or mo ni endla swa studio because ni vula na hi ku mina vana lava tivekaka musicini lava na vona ni believe ku va swi dyondzi ka n'wina swilo leswi va swi endlaka so n'wina mi decide nkarhi muni or mi decide so yini ku hayi a ni nga endli swa mina a ni nga endli studio xa mina? Ya minkarhi yo tala loko munhu a ri na nyiko ni nge ni vula leswaku leswi nga endla leswaku ri ni za ni va na studio i mhaka ya ku leswi a ni fanele ni swi humesa swi ya vanhwini a nkarhi wa kona a wu pimiwile le ka studio swa van'wana a ni nga ri na nkarhi wo ringanela ku humesisa leswi ni nga na swona na ku tanihi hi xiyimbeleri a va fanele na vana va dyondza swilo leswi va dyondza nyiko leyi va za va yi tiva hi ku na vanhu lava a va hi tlangela a ko va vanhu ntsena se ni kuma swa ku ri a va humesi swona leswi me n'winyi ni swi lavisaka swona leswi nyiko yi nga fikisa swona leswi risimu ri nga fikisa swona or nghoma leswi yi fikisaka swona se ni ku swa antswa ni lwa ni za ni kuma studio ku ni ta va na nkarhi wa kahle wa ku endla vuyimbeleri bya mina byi huma kahle byi ya vanhwini hi xona xin'wana xi nga ni hlohlotela ngopfu sweswo xa ku ka leswiya swin'wana a hi ya ka swona a ni ma swi twa na mi byela ku ri va mi kuma mulungu a yimi kona and then a ri na swati ni va kha va languta tiwa va lava ku famba se mi kuma swa ku a vo ndlela ku hindzisa xiphemu xa vona mara mina ni lava ku hindzisa hungu ri ya vanhwini se swi ni endla leswaku. A ni lwe hi matimba ni za ni va na studio laha ni nga ta endla swilo swa mina kahle ni nga jahi. So loko se mi ve na studio, ni ta vuya ka ku vana va dyondzise ku yini, sweswo hi leswi ni nga ta swi vutisa endzhaku ka leswiwani. So loko endzhaku ka loko mi ve na studio, munhu loko a ta ka n'wina a ku ri ku a hi ngo ku fana na sweswiwani, ni la nghoma, ni laviwa na katara, a mi ri na swipimelo ku ta mina ti cheliwa katara, kumbe a ku ri sweswiya swo n'wina ma pfumela swin'wana na swin'wanyana ku leswi munhu a va ku a tini mi ba for ku ni ta hakela, ni lava studio, kumbe a ku ri na swipimelo swo karhi, a hi ngo loko u ta ka Mabasa a wu ti na mbyana, a yi ngheni mbyana? Na ku twisisa swipimelo leswi a mi va mi ri na swona ku munhu a kota ku tirhisa studio xa n'wina. No, lexi a ni xi endla i mhaka ya ku munhu i fane a ta na nhundzu ya yena yi helerile, a ta na vuswikoti bya yena byi helerile. Mina a ni to n'wi pfuna loko ku ri ku na laha a tsandzekaka ku khuphuka kona. A ni nga pimeli munhu ku ri i fane a endlise ku yini, ene na tiawara ni ri hava, hi ku a ni swi nyenyile na mina ku vekeriwa tiawara. Se na vanhu van'wana a ni nga va vekeli tiawara, a ko va ku munhu a tirhi a tigedlile a za a humesa leswi swi nga swona leswi hi yena a lavaka swona. So ngopfungopfu ka wa mina music, leswaku music wu chayiwa wu ri hava tikatara, hayi, a ni swi tivi mina. Ni tiva ku ri music wu fanele ti khoma tikatara ti vulavula leswi swi nga ndzeni ka mbilu. Leswi endlaku hi madida swi loko hi music. Hayi, ni ngo vula ku ri hi wona va taku na wa nyiwana, mara lowu wa mina a wu swi lavi, wu lava sweswo. A lava katara. So ka music swi ve njhani ku na vana va n'wina va tikuma va swi kotile? A ku ri ku ma ba kumbexani mi ku hayi na madida hi fambi famba studio, kumbe vo yo swi tsakela hi voxe? No, a ku nga ri ndhavuko ni. Phela swa ndhavuko loko ku phahliwa mi ta phokotela hi nkanu. A ku ri timhaka ta nyiko, loko no lava ku lava va nghenise ku yini, swilo a swi kona kaya. Ku lava va nghenise ku yini, va ni va kuma va ri na mina laha ndzeni ka yindlu ya swilo leswi a ka racist ya music, a ni swi tivangi. Loyi Evans Mabevana a ni recorda number 12 hi 2000, 2010 hambi 2000, a nga swi tivi kahle. Se loko hi ri kona kwala ka studio swa van'wana hi va ma 2000 yeleyo, loyi a fanele a hi tlangela ti-keyboard loko hi ni ri busy a nyamalala, ende studio xi bukiwile tiawara leti ti nga ku fambeni, va kha va chile ku hlayeni ka mali leyi ni faneleke ni yi hakela mina, hikuva va charge tiawara, hi awara va kuma mali. So hi rindza munhu wa ku chaya ti-keyboard, ku hava. Se loyi Evans a nge, "Papa, yimani ni tlanga." Mina, "Wena u lava ku tlanga yini ka mundeni?" A ku, "Ni kombela ni ringeza." A loko a tshama la, heyi, ngoma ya chaya la, ni vona chaya swona. Se hi wena i swi kuma ku swilo leswi? Se va hlamusela ku a loko mi nga ri kona ni pfula lahaya, ni nghena ni endla. Se a ni swi vona ku loko ni vuya swilo leswi a ni swi vekisisi swona. A swa ha swi A swa ha ri xiswona. So hi laha ni nga vona ku ri a hi yena ni nga n'wi vona ku i nghenise ku yini. A lavan'wana u kuma se ke hi pijapijana kwala hi kona ku na vo va nghenise ku yini, loyi ni n'wi tivaka wun'we a nga ni hlamusela nge a wena a nge a ni hamba ni teka ene a boheka ku veka munhu leyi a gada ku ri a ni le ku vuyeni na. Va ta hatla va pfala na jaha rin'wana ri kotola va ku ntsako ya. Se hi vona lava va kota ku ni nga n'wi vona a sungula ku nghena le na ku swi dyondze nkarhi muni, a ni swi tiva, ni n'wi vona se a ri hi ndlela yaleyo. So ka vana va n'wina, ka ti-album ta n'wina, mi tshame mi tirha na mani? Na swi tiva ku na vo Sesikhulani, ku na vo Themba Madida, ni tlhela ni tiva ku na Mabelani. Na ku lava mi nga tirha na vona ka ti-album ta n'wina, ku lava maybe ni loko mi ya ku record ku tlangeni live minkarhi yin'wani, a mi swi tiva ku ha loko no teka loyi, loko ta fika a tlanga ti-drums or loko ta fika hava i backing or. I va vanhu van'we lava nga tirha na vona? Kahle kahle ni tirhe na vo hinkwavo, ni tirha na vo hinkwavo. A ku na loyi loko ni a tshamela ni twa ku a ku a nge endli swona. Hayi, ko va na yena lonkulu, ni swi tiva swa ku loko a hlanganisa leswi swa mina i ti tiva ngopfu tinhongomani ta le kaya, kumbe yi lava leswi, kumbe yi lava leswi, kumbe yi lava leswi. Se lavan'wana hinkwavo, hambiloko ni ya joni, a na ha teki munhu wa le tlhelo. Hayi, wa swi tiva, no teka tikatara ni hakara ya mina, nghena ndzeni wa yena. So ni tirha na vo hinkwavo. Se a hi yeni ka music, maendlelo man'we ma tinsimu. Loko mi tsala risimu, mo lorha mi vona hina kwala, siku rin'wana mi ta fika mi ku manyanga tsoro difficult hi rhagedetiwa, mi ku ni dyondze swin'wana ka leswi, kumbe i swi swa njhani, mi endlisa ku yini tinsimu n'wina? A ni lorhi mina, loko ni tlela byo phaa. Lexi ni xi endlaka i ku langutisa minkarhi na mahanyelo ya vanhu na ti-challenge leti ti hlanganaka na vanhu, na ku ni nga va pfunisa ku yini loko ni endla risimu leri, ku ri fika ri kotlana na loyi a nga na challenge leyi, a kota ku hola. Na sweswi a ni ri kwala tolo, ni kume swo tala ngopfu, swi mi nwisaka swona, swi vulavurisaka swona, swi mi tshamisaka swona, ni tirhisa sweswo. So a ni swi lorhi, no swi tiva ku leswi sweswi ku na nkarhi wa njhani, ende vutomi hi nga byi endlisa ku yini ku byi va kahle. So a ni lorhi, no tsala. Mo tsala risimu, ne? So kwala ndleleni, hi vaha vanhu lava mi nga ta ku loyi ka ti-artist mi nga ta ku swo fana, mi kombise ku mi hlangane na George Malope vo 83 and swo va mi pfunana na hi katara, se hi vaha lava n'wi mi nga ku lava eish va ni pfune ngopfu ka tinqambi kuloni? No. Ku nga ri nqambi ntsena, ku ri lava maybe va nga mi dyondzisa swo karhi or ku mi pfuna swo na swo fana na ku maybe ku humelelisa swilo swa n'wina. A ku na ku mina na movha, mina na swi kota ku ni ta byela buti ra leya, eish, ni fanele ni va na meeting ya Orlando i vusiku, ende wa ha ri hava ku ni ta kuma thekisi, ni kombela mi ni heleketa. Se ku va ku ri munhu loyi a va ku a pfuni ku endleni ku humelerisa swilo swo karhi. So hi vahi lava nga mi pfuna ku humelerisa or ka ti-artist lava nga mi pfuna ku mi va MC Mabasa? Munhu loyi a nga tirha ngopfu swinene, ni twini loko ni vulavula hi Elias Baloyi, hi yena a nga fika a ni stopa loko ni khe ni ya ku recordeni. Wa mi cincela katara. Yini. So vo fana na Vasipara George i vanhu lava hi tsutsuma hi practice hi ri swin'we, a na ni dyondza swo tala le ka vona. Kambe loyi a nga fika a swi vona ku se ni lava ku ya nghena a ringini, a swi twa swa ku hayi, ni ta biwa ni wela hansi, i Elias Baloyi, i ni pfunile swinene. So loko hi ta ka vanhu vo tshika va sapota munhu eka music, loko hi sungula hi nkarhi wa kona, a va nga ri kona ngopfu lavo ta pfuna artist. A ko va tikhampani ti teka swilo leswiya ti ya xavisa, ku ti xavisisa ku yini, mali muni, a va fika va ku byela ka xa wena xi fambisa laha. A swi antswa nyana loko na ha sungula ku ri task, hi ku a va tsala laha, mara a va nga vuli ku xavisa tingani, a va vula ku the best selling i mani, ku landza mani, ku landza mani. So kwala ndleleni loko khe hi famba, ndzi ta hlangana na un'wana va nga e Bernard Mokgalaka wa le Phalaborwa. A hi yena nga fika ni dyondzisa ngopfu ka music, laha a ni tsandzeka kona a hoxa xandla, a tlhela a teka na xo famba, a ni nyiketa ku lexi u ta tirha hi xona. So hi ye un'wana loyi a nga endla leswaku loko ni lava ku tsana, ni tlhela ni kuma matimba futhi ya ku ya mahlweni, hi ku hi nkarhi lowuya a ku ri hava munhu wo tshinelela munhu un'wanyana a ta ta ku pfuna. A swi tika ku pfuna. So ku na question yin'wani, mativa a ni fanele yi yisile masungulweni, mara for sure na vanhu va le ku ti vutisa ni ku why Manyangatsi, mara nga yi vutisa, i mani i role model ya n'wina ka music? I vo mani lava mi ngo a ma hamba mi ya cina loko mi huma? To. Tihon'weni mi swi twa ku exi mi yisa loyi i ni endlele swona ngopfu, mi twa mi tsaka loko mi yingisela yena, a mi vhe mi ku hayi hini ku no swi kota loko swo pfumela ni lava ku fana na mi yisa loyi. Hi nkarhi lowuya a ku loyi a nga ni endla swinene ndzi ni ya dyondza tinsimu leti katara hi ku twisisa tinsimu ta yena ku ri mukhalabye General MD Shirimba. Hi to tinsimu ta yena ti nga za ti nga ni endla ku mukhalabye loyi a ni kota ku chaya katara. Hi nkarhi wa kona a ri yena, a ku ri hava un'wana. Lavan'wana a va ri kona, Samson Mthombeni a va ri kona na vo mani mani nkarhi wa kona tele nyana va Ngoveni van'wanyani. Hi nkarhi wa kona a ku ri a hi twa ngopfu tinsimu leti na vo xihumbuyana hi makhisimusi ku na va ximanimani loko taniya se, kambe leti a ti tele na lowu munhu wa kona a ri na matimba ngopfu hi nkarhi lowuya a dumile swinene a yi ri General MD Shirimba. Se hi yena ni nga n'wi landzelela ngopfu nkarhi. So mi vi na chance ya ku hlangana na ku mi tisa vaseketeri ku swi ve njhani loko se ro sungula mi ya hlangana na MD Shirimba, ku humelele yini, a swi ve njhani ka n'wina loko no vula ku obvious loko munhu a kha a tsakela munhu first time, siku ro sungula loko se mi kota ku khomana hi mavoko, swi ve njhani, swi vi n'wi mi titwe njhani? A swi nga olovi hi nkarhi wa kona. Ni ti ni ta khomiwa hi ya khomana hi mavoko hi tlhela hi va vanghana vakulu, hi tlhela hi twanana ngopfu ni mukhalabye yaloye. A ni rhandza ngopfu mukhalabye luya. Hi loko ni ta humesa album ya number 2, ivi a ta humelela kaya. Eish, swi ni tsakise ngopfu, a fika a ni khutaza, hi hamba hi famba swin'we hi tlanga ti-live. Humesa number 3, hi cincana stage na vona, hi cincana xiteji na yona. Tindhawu leti ni ti vulaka, hi fambe tindhawu to tala ngopfu na mukhalabye. So swi ni endle ku ri ni titwa ni ri wa xiyimo xa le, swi ni nyike ngopfu matimba ngopfu. Na yena ka ni byela ku leswi swona ngopfu, tisa leswi, tisa. Se ni titwe ni ri kahle ngopfu. So loko hi ya ka swa music wa n'wina, mi hetini ku endla music kumbe ma ha ri ku endleni ka music or? Sweswi ni nga ku hala ni nga ni kuma kona a hi ri ku endleni ka album ya vu 31, a ni nga yimi. A ni ku titiwi leti ta pfumela na ha ta ya mahlweni ende swi le ngatini. Se ka album liya 31 leyiwani, a ni lavi ku yi leha ngopfu phela interview, loko yi leha minkarhi yin'wani kumbe ku yi gina yi a yi tshika xikarhi. Se ka album liya 31 leyi mi tirha na mani, vo mani lava to ni voni mi ri na Papande i tolweni nga i tolweni ku sungula ku tivana mina Papandeni la mina Papandeni mi tirha na vo mani, mi kombile ni fika la ni ku mina Papandeni la Xindendefu. Lava Xindendefu wa xaka ra mina, va swin'we na majaha ya mina lawa. Kusuka kaya ni suka ni tirhe swin'wana hi le kaya na lava va nga le kaya, a hi lava ntsena mi va tivaka, va kona van'wana va nga sala le kaya lava ni tirhaka na vona. Se hala a ku ri ku ta ni ta nyiketa loyi a ta hetisa swilo leswi na ku chela hinkwaswo leswi faneleke, vo va Evans ni tirhaka na vona. So kahle kahle mi tirhe na vana va n'wina ntsena. Hayi, swi la ku Xindendefu ni ya ka Mitileni, hayi a yi nge yi katsi. Se hi swihi swilo leswi mi twaka nga ku maybe vaseketeri van'wana va fanele va swi tiva hi n'wina? Ni le ku chaveni mhaka ku mi kulukumba, ni le ku chaveni ka ku vutisa maybe family wise, ku a na ku vutisa na makulelo ku mi kule njhani yini sweswi, a ni swi pfuna swi yini ku vulavula na munhu nkulukumba, a wu vutisi hinkwaswo for ku va na ti-break, mara swo fana na sweswo leswi ni nga swi vutisangi ku ni swa mi swi twini or a ni zangi, mara loko ku ri swi kona sweswo swi vulavuleka, i ti-questions ta mina leti ya ku heteleleni leti ku nga va ku ri na leswi mi twaka nga ku maybe ni swi siyini tanihi kombisa na ku ni chave ku vutisa swin'wanyana mhaka ku nkulukumba for sure na n'wi vona leswi mi nga swi twa hi wexe ku na leswi a nga swi vutisangi maybe hi ku chava ku swi ta endleka ku no delela kumbe njhani, mara ku na leswi n'we mi lavaka ku. Va nga swi tiva vanhu hi n'wina. Mara tanihileswi yi nga ri ku i interview yo sungula leyi yi landzelelana na to tala, va fanele va ma tivile makulele laha ni nga sungula kona ku ri a ni ri munhu wa njhani. Se mi nge ni vula ku a ni ri munhu wa kahle, a ni ri munhu wo rhandza music, vuyimbeleri, tlhela ni va munhu wo rhandza Xikwembu swinene, mfundhisi, mara a swi ni siveli ku ri nyiko yi nga yi mahlweni. And then loko swi ta aka vaseketeri, supporters ta mina, a va tiyimiseli ku ri ni ta wa ni pfuka na vona lavantshwa lava, ni ta va sala hi le ndzhaku. Lava nga ta va ri kona, loko va nga pfali gedi, mi ta va ta ni vona ni ri kona, ni ke ni mi komba ku ri na ha hanya, swa ha ri kona sweswi, na ha swi kota. Na ta va komba swinene, na swi lava ku va ni vona ku ri kona na lava ni nga sungula swilo leswi va nge se tswariwa. Hi ku n'wi tshame ni hlangana na un'wana a ku MC Mabasa, mhani wa ku va kha va vula kasi hina hi va fi khale, kasi va hanya, so hi lava ku ya kona vanhwini va ni vona futhi nakambe. So hi ku komisa, na mi twile ku mi mfundhisi, i channel ya mina yi voniwa ngopfu hi youth, hi lavantshwa, tintangha ta hina na vamadida na vathemba, hi vona va vonaka ngopfu ka channel ya mina. So a ku na leswi mi twaku ingaku swi nga va marito mo hetelela ku huma ka n'wina, mara ku nga ri MC Mabasa, ku ri mfundhisi, ku va ku ri na leswi va lavaka ku dyondzisa lava va vonaka ka channel leyi? Hayi, minkarhi hinkwayo ni dzumanile na swona swilo swa vantshwa. Na loko ni va kuma va hlanganile, a ni fambi ni nga siyangi rito ka vona ku ri vuntshwa bya munhu, bya n'wana, ku fanele byi va kahle, i fanele a tiva Xikwembu. A na pfumela ku ri swi kona sweswi dyiwaka, mara ni vona vantshwa va hela hi swakudya leswi nga ku dyiweni. Ni vula hala mi ku tiva ku kwala swikotikotini, no matter government ya hina a yi na mintirho, mara xa kahle ni hlohlotela ku ri mi ya exikolweni na ku yingisa lavakulu loko va mi byela ku leswi nga endli, leswi endlaka, mara mi va kusuhani na Xikwembu. Dyanani swilo leswi mi swi dyaka, mara mi nga fambeli kule na Xikwembu. A ni tivi mi ta va mi ni twile. Swa va mi twini leswiya va swi vulaka le, mi nga ta chuha, hey, va vula mabodhlela, va vula tibiya, eyi van'wani va ta va ku leswiya va ku hayi, va nyanga swi le rivoni, hayi, a va vuli kona, eyi nga ta chuha vanhu va ku eyi. But anyways, a he Vatsonga ka hina emanyangazi.com, ni khensi ngopfu na n'we, ni khensini ku va mi nga ni langutangi ku ni xihlangi kumbe ni ntsongo, or mi kote ku ni pfumelela ku ni tshama hansi na n'wina hi ta endla this interview. So hi ku komisa, a hi ya hi Vatsonga ka hina emanyangazi.com, ni khensi ngopfu, na n'wina ni mi khensi ngopfu, papa. Hayi, ku khensa mina. Ma vona, loko lavantshwa, vana lava tsanaka ku tshunelela, hi kona mi kumaka leswa kahle, ku mi fambela kule na hina mi nga swi kumi leswa kahle. Khensi ngopfu na mina ne. Ayi. Hlayiseka. Xa.